Þetta er þá framhald af því sem við gerðum í seinustu viku sem var í raun yfirferð af því sem er til lokaprófs en núna ætlum við bara að fara yfir lokaprófið frá því árið 2021 og bara renna yfir og hafa svolítið gaman hérna. Þannig að hér höfum við fyrstu spurningu. Fyrir HTTPS example.org höfum við skilgreinda möppur og skrár eins og neðan ef við erum stödd á example.org / verkefni / index.html hvernig vísum við á main CSS? Hvernig gerum við það? Þá er þetta, þú veist, þetta er svona dæmi verkefnadrifna spurningu, þú veist, þetta er eitthvað sem þið ætti að vera búin að lenda nokkuð oft í því að vera að vísa í myndir eða CSS eða JavaScript eða whatever og þá er það hérna munurinn á punktinum, slassinu og punktu punktur. Þannig að hvað segir þið? Ha? Punktu punktur, akkurat. Það er þetta hér. Þegar við segjum við erum stödd hér. Við erum stödd hér, þannig að við þurfum að fara punktu punktur upp í verkefni og svo inn í styles og vísa í main CSS. Þannig að það er þetta hérna. Ef við værum með þetta svona, þá myndi það þýða að við værum nei, byrjum við sorry, ég er að hérna, lesa vitlust út úr minni eigin mynd hérna að þegar við erum á verkefni þannig að ef við förum á punktu punktur þá förum við þetta hérna og styles er inn í möppinni þannig að það sem er rétt er fyrsta er punktur, afsakið þetta að þegar punktu punktur færi með okkur hérðan inn í verkefni yfir á example.org og það er ekki tilnætt sem heitir example.org /styles/main-css eða það gæti verið það en það er eitthvað sem er óskilgreint í þessari spurningu og þar leiðandi gerum við ráð fyrir að það sé ekki til þannig að það er þetta hérna í hópverkunum haustsins höfum við notað Git til að samræma vinnu sem við framkvæmum í teimi hvernig geta branches og pull requests á GitHub virkað í því samhengi Pull requests geta hjálpað okkur að ræða og bæta kóða sem við skrifum saman sem teimi. Branches geta í einhvern tilfella aukið merge conflict þegar við færum virkni sem við höfum lokið við inn á main. Branches geta hjálpað okkur við að losna við mikið af merge conflicts með því að aðskilja okkar vinnu virkni í vinnslu frá main. Hvað er hér? Það er allt. Og það er það, þetta sem þið vonandi eruð að upplifa að ef við notum pull-requestur þá getum við þá, þú veist, hey já, ég gerði mjög líkt hérna, veitum við að segja, henda þeim kóða og nota þetta staðinn, eitthvað. Við getum, ef við erum með brand sem við erum búin að vera að vinna í tvær vikur og ætlum síðan að mergea einhverju sem er búið að vera, einhverju er búin að vera að vinna í okkur með einsta degi þessar tvær vikur í teiminu okkar, þá getum við lent í að fá mörg merge konflikt. En að samanskapi ef við erum með brand sem lifir í styttri tíma, kannski bara í einn og hálfan dag, að þá getum við fengið færri merge konflikt út af því að við erum búin að isolata vinnun okkar og erum ekki alltaf að púlla main inn í vinnun okkar. Heldur segjum við bara að einhverju tímapunkti nú er ég tilbúin til að draga þetta saman. Nú sæki ég allt frá main í staðinn fyrir að gera bita, bita, bita í einu. Ok, hérna hefur við notað FTP, en þannig sem við notaðum ekkert FTP í haust. Þannig að þessi spurning á eiginlega ekki við, en við getum svarað henni. FTP og Netlify eru internet samskiptareglur? Nei, FTP er internet samskiptaregla eða protokoll. FTP er internet samskiptaregla, já. Netlify er hægt að tengja auðvitað við GitHub til að útfæra CD, Continuous Deployment ferli fyrir verkefninu okkar, já. FTP er internet samskiptaregla, bæði er hægt að tengja auðvitað við GitHub, nei, FTP er ekki hægt að tengja við GitHub. FTP og Netlify eru internet samskiptaregla, nei, þannig að það er þetta hér. Þannig að þetta er bara útilokunar aðferðin á nokkrum ásum. Hvaða eftirtöldu á við prófanir? Við fórum ekkert sérstaklega vel í prófanir, fyrir utan það að ég vísa í námsefnið eins og við fórum yfir í seinustu viku, þannig að svona spurning er mjög, mjög ólíkleg sem er svona bara svona prófanir. Gæti verið eitthvað svona tengt, en hún var ekki svona all-encompassing. Prófar með tólum er þegar við keirum tól sem athuga ákveðna virkni eða stíl og benda okkur á hugsanlega villur, til dæmis með ax og stylelint. Unit test eru próf sem getur skrifað og keirt oft og mörgusinnum, þau getur sparað okkur mikinn tíma og aukið traust.
Handvirk próf eru þegar við erum að framkoma sjálf allar aðgerðir til þess með að nota skjálfsvara til að athuga hversu aðgengilegur vegur sé. Þannig að jú, þetta er svona soldið, snertir inn á, það er aðlega þetta hérna sem við höfum ekki farið mikið inn á. Hvað er rétt hér? Ef við ættið að gíska? Ha? Allt. Fyrir eftirfarandi jáskilkóða, hvaða fullyrðing er sönn? Function test num ok, fallið skila trú fyrir allar jákvæðar rauntölur stærri en 0. Fallið skila trú fyrir allar neikvæðar rauntölur minni en eða jafnar 0. Fallið skila villu. Fallið skila trú fyrir allar jákvæðar rauntölur stærri en 0. Ok, ef við lesum þetta bara í gegn. Ok, þetta er false ef þetta er ekki tala. Ef að talan er minni en 0, þá skilum við false. Ef talan, þetta hérna er modulus operatorinn, afgangsvirkin. Ef afgangurinn er 1, þá skilum við false, annars skilum við true. Þannig að ef talan er minni en 0 og hún er jöfn, nei, ef hún er stærri en 0 og er jöfn, þá skilum við true. Trú fyrir allar jákvæðar rauntölur stærri en 0. JavaScript versus Java. Hvert af eftirtöldu er raunverulegur munur? Vá, hver skrifaði þetta? Á, hérna er auka er. Breytur í Java hafa típu, gildi í JavaScript hafa típu. JavaScript nýtir bitakóða túlkun í syndar umhverju túlks. Java þýðir klassvirkni dýnamíst, en er annars túlkað. Þetta er bara eitthvað bull. Java er túlkað forritunarmál, JavaScript er þýtt, það er öfugt. Breytur í JavaScript hafa típu, gildi í Java hafa típu, það er öfugt. Þannig að það er fyrsta hérna. Þetta á nú við það sem við erum búin að vera að fara og það sem þið eru að vinna svolítið í núna. Hvað er rétt hér? Þegar við erum að forrita ósamstillt eða asynchronously, það þurfum við að nota callbacks eða promises til þess að geta brugðist við því sem gerist í framtíðinni. Hugsum og vinnum forritin okkar ólínulega. Þurfum við að nota set timeout eða promises til þess að geta brugðist við því sem gerist í framtíðinni. Hugsum og forritum vinnum forritin okkar ólínulega. Þarna er þetta, við þurfum að nota callbacks eða promises. Það er satt. Set timeout er ekki eitthvað sem við þurfum að nota. Það er í mörgum dæmum eitthvað sem ég hef notað til þess að sýna fram á eitthvað sem gerist í framtíðinni að því að set timeout er til þess að skilgreina eitthvað sem á að gerast eftir ákveðin tíma. Þannig að þetta er ekki rétt. Verðum við að nota callbacks til þess að geta beðið eftir samstilltum aðgerðum í línulegu flæði? Nei, þetta er hérna samstillt aðgerðir eru eitthvað sem keyrir bara strax og þar verðum við ekki að nota callbacks. Verðum við að nota async og await til þess að geta beðið eftir ósamstilltum aðgerðum í línulegu flæði. Þannig að af þessu þrennu, ef við erum búin að útloka þetta, hvað er rétt? Hvað sérðu? Fyrsta, já, það er rétt. Og það er líka þetta must, eða verðum og nýt er svona veist, að verða að nota eitthvað er svolítið svona mikið, veist, það er ekkert oft sem við verðum að nota eitthvað ákveði, við höfum yfirleitt eitthvað val, en við þurfum að nota callbacks eða promises. Þannig að það er þetta, þú veist, við verðum að nota annarkvort og þetta að hugsa forðin okkar ólínulega. En hvað er það með þetta síðast að, þú veist, hvað er það að gefa til að kynna þessi rann? Af því þú verður ekki að nota async og await. Þú getur nota promises líka. Já. Eða callbacks. Já. Það er bara hægt að nota. Já, það er hægt að nota. Það er möguleiki. Já. Varlegt og konst. Var er eldri leið sem við ættum ekki að nota í dag. Let er fallaskópt og leifir endurskilgreiningu og gildi. Konst er fallaskópt og leifir ekki endurskilgreiningu og gildi. Svo er þetta allt endurtekið, nema það global scoped, var er haustað gildi, er block scoped og að lokum let er block scoped, const er block scoped.
Þannig að þetta er spurning sem er bara hvernig virka scoping í áskrift. Það er block scoped, jú. Function scope er eitthvað sem er ekki til en er sem sagt það verið til svona lexical scope en block scoped er þetta að hérna inn á milli curly bracketa þar er gildi skilgreint. Þetta er svona svolítið tricky, þú veist. Þetta þarf maður alveg að vera, þú veist, vita hvernig JavaScript virkar og vera búin að, þú veist, skoða það svolítið eða þú veist, vinna svolítið í því. Hvað við föll í JavaScript? Föll eru blokkir af kóða sem geta haft nafn. Föll geta verið gildi í breytum. Við getum skilgreint föll sem arrow functions með þessu eða allt. Allt. Búm, búm, búm. Nú komur okkur 5 spurningar á þessu prófi þar sem að allt er alltaf vitlaust. Eða hvað? Aðgengi. Alltaf skal nota aria þegar JavaScript útfærslur að ræða. Mikilvægasta efni vefsins þarf að vera aðgengilegt með lyklaborði, ekki allt efni, allt á við eða skilgreina verði tungumál með lang attribute á HTML. Já, þá kemur svolítið inn í svona filosófinu sko á er aðgengi bara fyrir það sem mikilvægast? Er það, þú veist, aðgengi ekki fyrir alla heldur bara, þú veist, það mikilvægasta? Já, ég myndi segja nei við því þannig að þetta sé ekki rétt út af því að allt efnið á að vera aðgengilegt. Aðgengi snýst að gera allt efnið aðgengilegt. Já, ekki bara, þú veist, af því að, þú veist, hvað, það er, þú veist, dómgreind mín sem segir mér að þetta sé mikilvægast að, já, mér veist hérna að símanúmerið ekki vera mikilvægt, ég ætla að sleppa því, þú veist, og svo er það í einhverju konteksti mikilvægt, af því að þá bara gerum við allt aðgengilegt og þá þurfum við ekki að taka þessa ákvörðun út frá okkar dómgreind. Hvað er ARIA? ARIA er leið til að setja svona auka hint á input. Þannig að getur sagt input aria das described by og þá getur vísað í annað element sem einhverstar annars þær í burtu á síðunni eða aria das hidden og þá les til með skjálisar eða ekki. Og þá kemur hérna alltaf þegar við verðum ekki alltaf að nota. Við notum það þegar við vitum hvað við erum að gera. Ok, og þá erum við búin að útloka þetta tvennt og í sjálfu sér þá útlokast þetta. Og þá er það, og þá verður þetta svona eitt af þessu fáu, já, við verðum að skilgreina tungumál af því að það er eitt af því helsta, til dæmis fyrir skjálesara hjá íslensku fólki sem er með íslenska rödd. Ef að þú varst að reyna að lesa íslensku sem er skilgreind sem ensk, þá varst að reyna að lesa íslensku eins og þú værir einhver sem talar ensku og öfugt, sem er ekki góð upplifun. Af því að þú veist, þá er inflectionið á orðum og bara talsmátinn verður allt annar. Hvað hafum stafasett? Þetta var svona sögulegt dæmi um það af hverju þetta er spurning er út af því að þegar við vorum að nota FTP hérna hjá UTS í staðan fyrir Netlify að þá ef maður skilgreindi þetta ekki rétt í HTML-inu þá setti þetta í ISO 88591 sem er gamalt stafasett þannig að það var í fyrsta verkinu var mjög mikið fólk var að fá upp brenglaða stafi. En núna hefur þetta verið bara non-issue af því að Netlify gerir þetta ekki þannig að þið hefur kannski ekki pælt mikið í þessu en þið hefur kannski bara séð alltaf þetta charset UTF-8, charset UTF-8 þannig að þetta er mjög ólíkleg spurning af því að hún er það specific við dæmi sem við vorum að æfa okkur í. En UTF er stafasett sem kóðar alltaf stafi í Unicode, rétt. Við verðum að skilgreina rétt stafasett í HTML skjölum annars getur texti byrst brenglega, rétt. ASCII er bara hérna enski stafir A til Z þannig að þetta er ekki rétt. Við verðum að skilja annars birtist text ekki, jú hann birtist hann getur bara mögulega birst brenglaður
UTF stafur sem er kóðarallstafi með meigum skilgrænum stafasett í HTML skjölum, annars er þetta skilgrænt sjálfkrafa af Vavra. Það er ekki skilgrænt, nei, það er ennabla ekki skilgrænt sjálfkrafa af Vavra. Vavri, það er skilgrænt sjálfkrafa af webþjóninum sem sendir í raun upplýsingarnar. Þannig að það er fyrsta. Hvað eru æðri föll eða higher order functions? Fórum við þetta í fyrir tveim vikum, munið þið hvað það var? Hárrétt, þetta. Og þetta var það sem kallast pure functions eða hrein föll. En þetta tengist þess að þetta er svona funktional pælingum. Og this og bind er eitthvað sem tengist þess að þetta síðan objectum. Aftur, þetta er eitthvað sem við fórum eitt sérstaklega mikið í hvorki í verkefnum í fyrirlestrum en er vissulega í námsefninu. Þannig að þetta er svona ólíkleg spurning sem að verði svona stór. En ég sé líka að ég er búin að mála mig svolítið út í hot af því að ég er búin að taka alltaf þessa auðveldu svona hugtakaspurningarnar og gera þær svona invalid ef ég ætla að vera sanngjarn. Svo kemur box model. Þá er þetta í raun bara fyrir þetta hvað er í raun stærðin samkvæmt box model. Þannig að hér hefur ykkur 10 pixla grunnstærð. Já, of section, þannig að það er þetta hérna. Þannig að section er með padding 0 10, nei, 1 rem sem eru þá 10 pixlar og þá 0 eru up og down. Og left og right er þá 10, þannig með 10 og 10. Width er 50% af þá foreldrinu sem eru 200 pixlar, þannig eru 100, þannig eru komið 120. Svo erum við border sem er allt í kring sem eru 2, þannig það eru 4, það er báðum ein. Þannig eru komið 124. Þannig að við erum með annarkvort þennan eða þennan. Height er 25% af 20 rem sem er þá 20 sinnum 10. Þannig að það er 200, það er 50, þannig erum við 50, þá erum við með 54 þegar það kemur aftur borderinn inn og það er ekki verið að setja neitt meira padding, það er 0 sérstaklega, þannig að það er þessi dút. Það er málum að reikna vel í prófinu? Já, þið megi vera með reikna vel. Ég veit ekki hvort það sé tekið einhversta fram, en ég ætla að skrifa hjá mér svo ég geti setta. Okay. Components og layout, þetta er nú aðeins rætt og er svona meira þetta svona high level pæling. Layout er griddið og verður að nota CSS grid, þannig kemur verður sem er svona nei, það verður ekkert að nota CSS grid, það má nota bara inline block þessna sko. Og component verður að nota flexbox, nei, það er oft gott að skipta þessu upp þannig, en það er alls ekki, það er ekki regla, það er meira svona svona, ég veit ekki, þumalputta regla. Layout er uppsetning á síðu og notar oft grid, getur komið fyrir oftar en einu sinni og inniheldur efnið, já, þetta er líklegt. Hérna, layout er griddið og verður að nota flexbox, nei, það verður ekki að nota það. Komponent er uppsetningun á síðunni og notar oft grid til að staðsetja layouts. Layout er eining á síðu sem getur komið fyrir oftar en einu sinni og inniheldur efnið, þannig að þannig er þetta bara öfugt. Þannig að það er þessi hérna. Hérna er nei, CSS variables var svíi opnast. Þessi spurning er eiginlega orðin vitlaus af því að það er hérna. Þetta er í raun það eina sem er ekki, en eins og við kíktum aðeins á í fyrirlestri, þá er þetta á, það er búið að staðla þetta, það er bara verið að hassa út hvernig syntaxin á að vera. En
á þeim tímapunkti sem þessi spurning var lögð fyrir, þá var þetta hérna rétt svar. Sett að næsta hluti ekki hægt í CSS síðan ég veit bara ekki stöðulega núna, það gæti verið þessi komi. Held samt ekki, en þú veist, það bara alveg að fara að koma í einhverjum afra. Import er þetta það sem að við erum að nota til þess að þú veist, oft í einhverju svona styles SCSS og við erum að importa, en það bara almenn attreglan, þú veist, þú getur notað það líki í CSS. Nema þá vísar í annað skjál, þannig að þá sækir vafrinn fyrstu skrána, sækir næstu skrána, sækir síðan hugsanlega næstu skrána, en í SAS þá tekur þetta setur allt saman í eitt skjál. Jú, jú, já, eða nesting, eða þú veist, hreiðrun, já. Já, já, það sem að það ætti vonandi að því að það voru mjög margir sem spurði það, þannig að það kannski vonandi, kannski kemur eitthvað svona. Svo bara hreiðrun er líka svo ótrúlega skemmtilegt þetta orð fyrir nesting, sko. Truthy og falsy. Þetta er aftur, þannig að maður verið aðeins búin að nota JavaScript til þess að vita og þá liggur þetta í þessu coercion sem getur áttu stað þegar við erum að vinna með gildi það sem að gildin eru ekki boolean gildi en við erum að reyna að láta þau haga sér eins og boolean gildi til þess að hvað þýðir það að segja if af strengnum foo og þá kemur það til, jú, foo er strengur sem er truthy af því að hann er ekki tómustrengurinn sem er falsy. Þá ekki við tómafylgið eða tómahlutinu þegar þau eru bæði truthy þannig að þetta er ekki rétt gildi sem ekki hægt að bera saman nei, það er hægt að bera þau saman gildi sem haga sér eins og boolean gildi án þess að vera þannig að vera já, til dæmis 0 eða tómastrengurinn þannig að það er þetta hér svo kemur eitthvað svona og Hefur ekki bara renni gegnum þetta? Normal flow, hvað það við? Git, grunni boð. CSS, grunni boð. Seinasta, CSS eða Git? CSS. Ég heyrði það tvisvar og Git eru sinni. Það er hérna GitHub workflow er eitthvað sem við talaðum í sambandi við Git. Remotes Git Hvað annað boð? Það Git Tvöfald af CAG eða WCAG W3C Hvað annað boð? Það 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 svona eða komið eitthvað svona sem við viti ekki eitthvað svona akronyms þá mjög líklegt að það sé tengt eitthvað svona standard spotty og þá þurfum við bara að muna W3C sem er World Wide Web Consortium sem staðlar HTML og CSS ekki JavaScript, það er ECMA skrift það er ECMA, fyrir ekki HTML HTTP, eitthvað annað já, þarna er aftur full mikið ambiguity á milli hvort er rétt en þú veist, hérna var hugsunni svo og þú veist, þetta var eitthvað sem var ekki gott út af því að þú veist, HTTP er Hypertext Transfer Protocol, sko, það er ekki alveg HTML, það jú, það sendir HTML, þú veist, hérna er W3C er réttara og var það sem var rétt í þessu tilfelli, en var full svona loðin lína hérna milli. Branches? Já, en það tekið fram, ok, kannski, eftir hversu góð í rök, hversu góð rök þú ert með, að það tekið fram ef að það er veist, ambiguity í svörunum, þá er það sem er réttast, og þú veist, það er réttara að ef við höfum að tengið þetta bara svona mjög gróft saman, að HTML tengist W3C, samt ekki, þetta er ekki gott. Branches. Git specificity CSS headers
Hvað sérðu? CSS. CSS, eitthvað annað boð? HTTP, eitthvað annað boð? Það er HTTP. Headers í hvað samingi við CSS? Já, já, gera header á síðu. Já, ok, ok. Já. Ég hafði ekki pælt í því, en vissulega síðu tingur. Headers, það er það sem við sendum þegar við erum að gera HTTP beiðnir. Þannig að til dæmis núna, þegar þú ert að reyna að sækja í hópurknum 2, gögnin á hana hvirvil, þá máttu það ekki. Þú fari alltaf korsvillu, út af því að það er ekki korsheader að setja upp. Headerar eru þess að segja til svona metadata á milli webþjóns og webclients. Ég sendi eitthvað fyrirspurn og ég seti headerinn til dæmis, já, ég myndi gjarnan vilja fá HTML, en ég tek líka við texta, myndum, PDF og eitthvað. Og þá segir serverinn á móti, já, ég sé að þú tekur við þessi hérna. Ég ætla að senda þér HTML og segir, þetta efni er HTML. Já, akkurat. Og þá er kors, þá verður sem sagt verðstjórnin sem við erum að gera fyrirspurn, hann verður að segja já, það mega allir gera requestur á mig og ég skila gögnum. Og kors er sem sagt öryggismekanismi í vöfrunum sem er sem sagt cross origin resource sharing. Ef við verðum ekki með kors, þá get ég búið til vefsvæði þar sem ef þið verður búin að logga ykkur inn á heimabankan ykkar eða eitthvað, getur þið komin á vefinn minn. Þá geti ég bara prófa að senda á islandsbanki.is/reikningar.json ef ég vissi að það væri til, eða Landsbankinn, eða eitthvað, eða ugla.is/námsferill.json eða eitthvað, og ég myndi bara fá þessi gögn, af því að vafrinn myndi bara segja, hey, það má bara gera beinir hérna milli. Þannig að þá verður í raun vefþjóttinn að segja, opta inn, hann verður að segja, ég leyfi þetta. Þannig að default er þetta lokað, þannig að við verðum að opna. Ajax. Já, nei, Ajax er meira hugtak sem er svona eiginlega dottið út, þetta er bara sýnir hversu gamall ég er að nota þetta ennþá. Þetta er HTTP, þegar þetta er einn asynchronous javascript en XML sem er einn þessi, þetta hugtak að sækja gögnir með fets. Í dag myndi ég frekar setja fets hérna og þá væri það HTTP. Media queries. CSS, Browser Sync, Node, DOM, eitthvað annað? Að þegar DOM stendur fyrir hvað? Model, já. Og ef við sjáum svona skammstafanir og það W3C, þá var það svona frekar líklegt að það á við allt hérna nema seinasta, er það W3C? CSS. Block Element Modifier. Þetta þegar við skrifum klassum okkar, þannig við segjum card, og svo segjum card underscore underscore title. Card underscore underscore content. Þetta var í öllum sínlausnum mínum í CSS, þar sem þetta seinir, þú veist, þarft ekki að hugsa hvernig hvað ætlar að kalla klassana. Eitthvað card, og svo title og svo býði til header og það er með title líka og þá allt henni fer það að klassa. Ok, þannig að hérna kemur síðan forritunar og ritgerðar spurningar. Við fórum aðeins yfir þessa í seinasta tíma. Þannig að það sem ég segir hérna, þá er þessi þannig að við erum container sem verður að muna hámarki 1200 og miðjaður og skjá. Ok. Containerinn er hérna, þannig að já, þú veist þannig að við erum komin að því í seinast, þannig að við byrjum bara þar. Þetta þarf að vera media query hérna, af því að þú veist þetta eru hreiðraðar reglur hérna. Þannig að, og við erum að sjá að þetta eigi að vera do the size of the boxes mobile first, eða vinni stærðir mobile first, sem því erum við byrjum á því sem við myndum þá ekki vera með media query.
Þannig þá myndum við með section with 100% og hérna ætlum við að setja semikomuna 1200 og þá erum við með hérna media min width og hvað var það næsta 600 svona with 50% og svo í lokin átti að vera 30 hérna svona og það átti að vera frá 1200 ok og þá ætlum við að hugsa þennan hérna og þá þurfum við bara eða við þurfum bara fara hérna yfir, þannig við getum kallað þetta hérna article, við getum líka kallað þetta div, við getum kallað þetta eitthvað, það bara matcha við það sem við setjum hérna. Þannig við segjum div class container, þá myndi þetta hérna þurfa að vera container. Ef við setjum þetta sem article, þá verður þetta að vera article. Við setjum svona, svo verður þetta bara matcha hérna, þetta er bara HTML. Ok, display flex og hámarki 1200 pixla breiður, hámarki hérna, min width, width og max width sem pixlar eða prósentur. Þannig að min width, nei, max width. Max width 1200 pixlar, semikoma, margin 0 auto, semikoma, hvað að vera í þessu senasta? Já, við erum með display flex og þeir eru með flex direction row byrjum við sem að byrta eitt kart breiður að byrta tvö kart í röð er eitthvað meira sem okkur vantar? Já, það er hérna margin og láta á ég bara spáð þú veist að hlýtir eru eitthvað með þessu hérna ég bara sérlega hvernig þetta hérna gerist þrjú kart per röð er raun þá flex wrap no wrap sem segir skilgreinu hvort útbúna sig til nýjar flexlínur eða ekki þegar pláss í flexcontainer er ekki nægjanlegt að þegar við segjum og no wrap er defaultið þannig að við höfum það þannig og við erum með 1, 2, 3, 4, 5, 6 section þá myndum þau öll reyna að tróða sér í línuna þannig að við þurfum að leifa þeim að fara í nýja línu því því erum við þurfum að setja flex wrap já, út af því við viljum leifa það og þá sjáum við hérna no wrap er default þannig að við verðum að skilgreina eitthvað annað annars tekur það til eða annars gerist það ok atriði sem er að issues þannig að það eru 6 atriði þannig að við horfum bara á HTML fyrst við rættum það í seinasta tíma hérna vantar gerum það hérna, það vantar label utanum þetta hérna eitthvað meira sem við myndum gagnrýna hér já það er valid punktur og segja þá í raun út af því að við erum með að nota ESM eða ECMAScript modules þá þurfum við ekki að gera þetta svona en ef við verum ekki að nota modules þá gætum við þurft þess út af því að þá kærir þetta eftir að dommið tilbúið þannig að þetta hérna má fara upp í head svo sé ég einn hlut í viðbót sem að mætti bætja það mætti setja formið hérna method og action attributin af því annars erum við bara með sjálfgefin gildi sem að er jú
kannski það sem við viljum þarna en kannski ekki þá betra að vera bara explicit og taka það sérstaklega fram af því að þá eru sjálfgefnugildin eru method jafnt og get og action er bara síðan sem við erum á eða bara sem við setja punkt svo við skoðum í áskriftið hvað mættir bæta hér Sjáðu eitthvað? Já. Sko, við erum með async hér, að þegar við erum með await hér. Þannig að við verðum að vera með async hérna. X er kannski ekki sérstaklega svona gott breytuheiti hérna. Það væri betra að nota e eða event. Það vantar, hvað gerist ef þetta hérna klikkar? Já, vantar millu meðhöndlun. Það mætti setja hérna línu 11 inn í try-cuts, sem væri þá. Línu 11, ef það kemur villa í þessu, þá erum bara springur forritið og við fáum bara vinnur úr gögnum og ekkert meir úr því. Svo... Þetta mætti vera named import líka, þar segja ekki bara default import hérna. Og ef við skoðum hérna uppi aftur, div class result. Þetta hérna mætti vera með class og við mættum frekar vísið það með class en bara form hérna. Þegar við myndum bæta núna við annari virkni á síðunni sem var með form líka, þá myndi þetta, þessi event listener líka fara það. Ef að það fyrir ofan, að þeir verið með query selector, ekki query selector all, að það verið fyrir neðan, þá myndi þetta halda áfram að virka. Þannig að það geti verið ykkur svona skrítin villa sem geti orðið til. Þá held ég að ég kom með, hvað, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ættu nú að leynast eitthvað meira hérna. Þetta hérna, samaskapi, mætti vera x.target.querieselector svo við vitum að inputið var það sama á sömu ástæðu þetta hérna. Ef við bætum við einu input í viðbót, þá myndi þið raunin þessi kóði bara vera að happa glappa hvort það virkar eins og við viljum að hann virki. Þá erum við komið með 8 atriði. Svo svona fyrir hreinlega, eða svona, þetta hérna, satt fallið í línu 6 til 13, mætti vera skilgreint bara sem nefnt fall, bara sem formhandler eða eitthvað svoleiðis. Þá getum við setta inn bara hérna í einni línu. Þá erum við komið 9 að treði. Jú, og það er 10. að treði. Þetta mætti vera fat arrow, eins og við höfum verið að nota. Þannig að vilja taka út af að vinna gögnum þegar þú veist eins og það gera loading og svo yfirskrifir. Já, og það er einhvern tengt villumeðlunni af því að veist, ef að þetta gengur alltaf rétt upp þá munir við niðurstaðan hérna skrifa það yfir, skrifa yfir nema ef það kemur upp villa þá munir við bara enda við standa að vinna úr gögnum. Þá erum við hérna með eitthvað, við erum að útfara eitthvað sem við þurfum að vinna með, vefþjónustan skila JSON hlut, ef villa kemur upp, skal skila null, nota skal async, await fyrir meðhöndlunar promises og þá ætlum við sér svo hérna, ef þessi spurning vísar í async og await, þá er þetta að fara hérna tilbaka, sjá, ok, hérna dæmi þú veist, async og await í kóða, þú veist, þannig að þetta fara á milli til þess að sjá aðeins hvað kontekst. Og þá byrjum við á því hérna að segja async hér og svo vorum við með þetta hérna seinast að við vildum exporta þessu akkurat export hérna erum við með JSON
Þannig að við þurfum að skilgreina breytuna. Hvernig skilgreinum við breytuna? Let, akkurat. Result að fara að sækja ykkur gögn. Fetch. Og await. Ok. Hérna einhver villum með höndlun. Hvað það sem geti ekki verið ok? Result. Result. Það væri visslega að response er staðlari og betra heiti á þessa breytu. Ok, hvað erum við að gera í þessa línu? Þegar þeir eru búin að gera HTTP kallið, þá fáum við tilbaka þetta response, sem kallum result hérna. Og út úr því getum við fengið texta eða JSON eða binary hlut. Og við ætlum að fá JSON hérna, en sú aðgerð er Nei. Await. Þetta er aftur hérna. Við erum að bíða eftir því. Ef þetta verið 20 megabyte, þá geti þetta ekki ykkur tíma. Og við sleppum haldinu á JavaScript tólnum á meðan. Ok. Þá sjáum við hérna verið að loka einhverju. Hver verið að loka? Nei, hún lokast hér. Try. Cuts. Ok. Og þá þurfum við að vísa hérna. Ef villa kemur upp, skal skila null. Já. Ok. Það kom ekki villa upp, þá ætlum við að Return. Ja. JSON hlut. JSON object that needs to be returned. Return JSON. Nei. Af því að við verðum að gera þetta svona. Út af því að gögnin geta verið gæti verið texti. Þannig að því við viljum JSON þá segjum við result.json hér. Og það er asynchronous kall. Svo koma í lokin tvær ritgerðspurningar. Þar sem að það er þrískipt hér og þá er það bara hönnun og forritun. Í haustuðunni verkefni þessum hönnun hefur verið gefin af kennara. Gæði þessarar hönnunar hefur verið mismikil. En með því að hafa einhverja fyrirmynd er yfirleitt fyrir marga en ekki alla auðveldir að vinna verkefni. Já, svo bara svara út frá vinnunni í þessum verkefnum. Hvernig hafa hannvinnar verið gefnir í verkefnum haustsins og hver er helsti munurinn á minni verkefnum og hópverkefni 1? Við leitum að lykilorðum. Við fengum að fylgja mæðurinn. Já. Hver er helsti munurinn hann á? Já, já. Þú getur query að Figma skjalið að því hvað er langt á milli hluta og hvaða litir eru í staðinn fyrir að vera svolítið svona eyeballa eða nota color picker eða einhverja reglustiku á skjáinu eða eitthvað svona. Það er helsti munurinn. Svo er alveg að finna fleiri muni, til dæmis eins og þú veist, það er allt nákvæmara í Figma, það er þetta að nota komponenta í Figma, það er þetta að þú veist, nota stíla í Figma, þú veist, það er þetta að tiltaka mikið, en þetta er þetta sem við verið að leita eftir, þessi mesti main difference, helsti munur. Hvað þurfa forritarar hafa í huga þegar við verum út frá hönnun, til dæmis gildi sem tengjast hönnun, liti, letustærðir, niðurbrot á hönnun í smærri einingar? Og þið hugsið bara, nú fáið þið hönnun frá einhverjum og þið segir þetta er fullkomin hönnun forritaðu forritari og þið sjáuð eitthvað sem er
skrítið, hvað þurfið þið að hafa í huga? Já, já, þannig að þá veist, er þetta er að eiga í samskiptum er alveg vert hérna, svar þarna. En til þess að þetta kemur á gildum og ég væri, veist, hönnunin væri með mismunandi gildi út allt, þá þurfum við að hafa hugað því að, veist, að það sé eitthvað samræmi. Veist, þarna er svona líkil orðið fyrir þetta svar væri samræmi. Á meðan að hérna væri í raun, veist, hittu að bara geta fundi gildi út frá Figma. Veist, það þarf að vera samræmi, veist, ef við erum með 40 mismunandi útgáfur á rauðum, meikar ekkert rosalega mikið sens ef þeir eru allir rosalega líkir. Þannig að samræma og síðan þetta að brjóta niðurbrota hönnun í smærri einingar. Til dæmis ef það eru þrjár, það er forsíða sem er með einhverju svona kartbirtingu, það er eitthvað svona yfirlit með einhverju kartbirtingu og svo er eitthvað tengdar vörur, bara við vísum aftur í hópverkefni. Og þau eru öll mismunandi, en bara svona smá mismunandi. Hérna er rounded corners, hérna er tveggja pixla border, hérna er engin border eða þú veist, einn pixli border. Þú veist, á þetta ekki kannski bara vera sami hluturinn. Þannig að það er aftur samræmi á milli gilda og á milli eininga sem við erum að sjá og vinna með. Og svo kemur þetta, hvaða kröfur ættu forritarar að gera á hönnuð áður en farið er á stað í útfærslu og hvernig getur þú hugsað að mynda samband við hönnuð þegar þú fer næst að vinna eftir hönnun. Jú, þá væri alveg að segja hérna, þú veist, ef ég væri búin að skrifa rosa mikið hérna eitthvað þú veist, við erum að passa upp á samræmi eitthvað svona, þú veist, vísa í fyrra svara eitthvað. En þarna er kannski smá svona, svolítið djúftaði, en að hönnur hugsi fyrir alla stöður sem forritið okkar getur verið í. Af því það er rosalega oft sem það gleymist. Gleymist að setja villuskilaboð á form eða þegar gögnin kom ekki. Gleymist að setja eitthvað, hvernig loading state-ið á að vera. Gleymist að hugsa það, hvað gerist ef það eru engin gögn? Empty state-ið, hvernig lítur það út? Það er svona helsta, það er alveg hægt að komast áfram með því að segja hérna, við þurfum að hittast á fundum og ræða þetta í þaula og fara út í kaffihús saman og hafa gaman og eitthvað svona, þú veist. En þú veist, það er svona, þarna var svona dýfst á þessu að pæli þessu. Og seinasta, þú fær það verkefni að leiða teimi sem setja skal upp frammynda á vef fyrir nýja fréttastofu. Eigendur verksins treysta því að þetta skilgreina alla ferla, láta vita hvað þurfi, hvernig samskiptin verið háttað og allir tæknilegri vinnu á frammynda. Alla frétti, skráning og bla bla bla, fylgir mun fara gegnum vefþjónustu, teimi þitt mun nýta, já, vefþjónustu. Þannig að hérna er bara rosa mikið, þetta er rosalega opið. Það kemur svona spurning kemur. Hún mun koma, hún verður að vera mjög svipuð. Þannig að hérna, veistu, hvaða kröfur mynduð þið gera? Ef þið fengið einhvern alveg grænan aðila sem myndið byggja ykkur að setja frammynda. Hvað myndið þú byggja viðkomandi að skilgreina áður en að eitthvað væri byrjað á einhverju forritun? Já. Vera með hönnun, vera með tímalínu. Já. Hvað fæ ég borga? Nei. Og já, veist, þetta eru bara vissulega bara tveir alveg feikilega nóg, þú veist, þessi tveir hlutir eru alveg nóg. Og setja nokkur orði kringa en þú veist þetta. Er ég með hönnun eða er ég að fara bara að winga og hvenær á þetta vera tilbúið og svo kannski þriðja og hvað er í forgangi? Þannig ef að tímalínan meikar ekki sens fyrir skópi á hönnuninni, hvað eru að fara að kötta fyrst? Af því að það getur alveg verið að það megi strýpa headerinn sem við höfum kannski byrjað á, en hann var mjög, hann er veist, ekki mikilvægur. En footerinn, hann er miklu mikilvægri, eitthvað svo leis. Hvernig myndir þú haga vinnu og ferlum hjá teimi á meðan að verkefninu fer fram? Til dæmis fundir, yfirfæra kóða, leiðir til að sýna eigendum verkefnisins framvindu? Og
Já. Já, já. Svo skiptir sig upp svona agile í þannig að einhver sé með einhver verkefni og þá mætti ég bara segja, þú veist, það væri fyrst að væri að setja sig nefnir teiminu og skipta verkefninu upp í verkefni. Þannig að þú gerir þetta eða bara þetta það sem við þurfum að gera og svo pikkum við bara næsta eftir forgangsröðum úr listanum og höldum áfram að vinna. En yfirfæra kóða. Nota Git og GitHub, branches og pull requests. Það er það sem við verið að leita þarna og svo leiðið til að sýna eigendur verkefnisins frammyndu. Já, Netlify og notaði mitt preview deployments eða það var þetta skilgreina einhverja fundi til þess að fara yfir þetta. Og hérna, hvernig myndir þú byggja verkefni upp tæknilega með skal við efni og verkefni sem hafa verið leyst mjög skrítin komma sem hafa verið leyst í haust. Þannig er þetta aftur bara og þannig getur tiltekið bara alveg frá byrjun, þið getur bara að byrja. Já, sem setur merkingafræðilegt HTML sem aðgengilegt og hugsar hérna SEO. Við ætlum að nota CSS til að stýra útliti, við ætlum að hugsa mobile first, við ætlum að vera með responsive web, við ætlum að hérna, þú veist, vinna móti Figma, við ætlum að taka öll gildin úr Figma og setja upp í SAS með breytum sem við ætlum síðan að nota eða CSS variable sem við ætlum að nota til að hafa samræmi. Við ætlum að nota JavaScript og við ætlum að nota ECMAScript modules eða við ætlum að nota Vite, við ætlum að nota, þú veist, þið getur bara hlaðið inn keywordum sem að þið muni þann inn og það er bara, þarna kannski mest bara að skrifa þetta svona snirtilega og koma svo frá sér. Ok. Þannig að þetta er yfirferð á prófunum frá því fyrra. Og ef þið hafið áhuga, þá gerði ég nákvæmlega svona fyrir prófið frá hitti fyrra, í áfangurum í fyrra og svo framvegis alveg hérna tilbaka. En að sama gildur og ég sagði seinast, þetta er mest relevant, svo þegar við farið aftur eitt ár, þá var það minna relevant og svo minna relevant og svo minna relevant, þá var það bara ekki relevant. Einhverjum spurningar í lokin? Ef að já. Þannig að ef ég með 2 og ég deili í 2 í 2 þá fæ ég út 0 og 0 er ekki, þannig að jú þetta eru jákvæðar rauntölur, jú þetta eru 8 tölur. Já, það er rétt, leiðrétt. Spólum tilbaka og leiðir þetta með hérna það sem ég var að horfa á rauntölur og hugsa á oddatölur. Svona er þetta. Eins og ég sagði seinast, eins og ég sagði áðan líka, ég geri mistök, þannig að ég sjáði eitthvað sem eru alveg bara WTF í gangi hérna, veist, þá geti heyrt í mér, það verður skilgreint hvernig ég geti haft samband við mig. Og ef að, þú veist, það kemur upp, þá leiðir þetta í það og ég, þú veist, ég tek tillit til þess. Samanskapi eða er einhver spurning sem er bara katastrófa sem að allir eru með bara í ruglinu þá tekið líka til þess og skala í samræmi. Ok.